Gníomh Cliste, Capall ag Caint. Lá cruaidh geimhridh a bhí ann. Chléas an máiste féin gar mé, agus beolín chun an bhaile mhór. Bhí a lán le déanamh ag an máiste an Míle mór, agus bhí an ihe ann sula rámar an móthar a bhaile. Bhí gála gluthe ann féidirá sin, agus bhí an bháiste ag teacht an nús mar a bheadh uisce trí chríothar. Chur mé an bóthar diam go mear, go dtí go dánamar chun an droichead. Cóló agus a leag mé cos an rod, bhí is agam go raibh sé contúirteach. Haring mé siar. Hacamach! San máiste lum. Níor choraigh mé. Cá tart a bhócail? San máiste. Ní dúirt mé focail dar nó, ach níor choraigh mé as an áit ina raibh mé. Leis sin, chunig mar fear an daobh hawl den drochad. Bhí lácran ina lámhaige agus é glúraigh an áard a chin is a gotha. Tá an drochad briste, sesin. Tá tuileas an ann agus tá an taobh seo den drochad lecha. A bhí le dia na glóra, an máiste. Bégan dún bóthar eile a gháil agus bhí sé déanach san ihe sal a bhuineamar amach an baile. Bhí imní an máiste rás agus dearm leat go raibh sí buíoch le dia agus diamsa nuair a chola sí an scéal. Thug an máiste sa péir ma ghom agus chuir sé labba bhrá trí fóm. Bhí gá gom leis sin mar bhí tuirse orm tar éis an lai. Gníomh Cliste, Capall ag Caint. Lá cruaidh geimhridh a bhí ann. Chléas an máiste féin gar mé, agus beolín chun an bhaile mhór. Bhí a lán le déanamh ag an máiste an Míle mór, agus bhí an ihe ann sula rámar an móthar a bhaile. Bhí gála gluthe ann féin drá sin, agus bhí an bháisteach ag teacht an nús mar a bheadh uisce trí chríothar. Chur mé an bóthar diam go mear, go dtí go dánamar chun an droichead. Cóló agus a leag mé cos an rod, bhí is agam go raibh sé contúirteach. Haring mé siar. Hacamach! San máiste lum. Níor choraigh mé. Cá tá ort a bhócail an máiste. Ní dúirt mé focail dar nó, ach níor choraigh mé as an áit ina raibh mé. Leis sin, chunig mar fear an daobh hawl den drochad. Bhí lácran ina lámhaige agus é glúraigh in áard a chin is a gotha. Tá an drochad briste sesin, tá tuileas an abhainn, agus tá an taobh seo den drochad a lecha, a bhí le dia na glóra an máiste. Bégan dún bóthar eile a gháil agus bhí sé déanach san ihe sula bhuineamar amach an baile. Bhí imní an máiste rás agus dearm leat go raibh sí buíoch de dia agus diamsa nuair a chola sí an scéal. Thug an máiste sa péir ma ghom agus chuir sé labba bhrá trí fóm. Bhí gá gom leis sin mar bhí tuirse orm tar éis an lai.